La Fuerza Aérea de Estados Unidos prueba con éxito un arma hipersónica que alcanza una velocidad 5 veces superior a la del sonido. El test se produjo el 14 de mayo frente a las costas de California. En concreto, un bombardeo estratégico subsónico B-52 Stratford 3, lanzando con éxito un misil hipersónico diseñado para alcanzar una velocidad superior a los 24.695 kilómetros por hora. De esta manera, Estados Unidos está compitiendo en una carrera armamentística con China y Rusia en el campo de las armas hipersónicas, que por su velocidad son más difíciles de detectar por los sistemas de defensa de misiles.